Heddi ni'n mynd i siarad amdano'r afu. Dyna ni afu mynd yn o buwch, a chi gweld, so gyd o'r afu dyn ni, ond mae jyst bron gyd o'r afu dyn ni. Nawr, yr ochr hyn, bydd yr ochr yr afu, bydd ar bwys ystumog a'r intestines. Yr ochr arall, ochr smooth ten, bydd ar bwys y diaphragm. A diaphragm yw'r muscle sy'n cwbla gyda'r thorax, ble y chest ten, ble mae'r ysgyfaint a'r calon, a wni dechrau wedyn ble bydd bethach yn yr abdomen, fel y liver, yr afu ten, yr intestines, y kidneys, a bethach fel ni, a'r stumog. Reit. Nawr, ar ochr hyn, mae wedi cael ei torri gyda'r abattoir, achos mae rhaid nhw torri fe i wneud siŵr bod dim liver fluke da ni, a bod dim signs o tuberculosis, yn y pan maen nhw wedi torri fe. Nawr, os ni'n edrych arno'r liver ei hunan, yr afu ei hunan, ni'n gallu gweld ar y pasig maen nhw wedi torri fan hyn, lot o tyllau dros y lle i gyd. Mae hwnna'n iawn, fel na dyle fe fod. Os beth yw'r rhai yno bydd blood vessels, so beth yno galw hepatic artery, hepatic vein, a rhai yno bydd y biliary tract, y bile ducts. A'r bile ducts bydd yn dod o grŵp o celle'r afu ei hunan, dod y gilydd a bydd hynna yn cyrio bile, a bydd y bile yn mynd mewn i organ o'r enw gallbladder. Nawr, sdim gallbladder ar yr afu hyn fan hyn, mae wedi cael ei torri bant gyda'r abattoir, achos bydd nhw ddim yn gwerthu'r afu gyda'r gallbladder, achos y stwff sy'n y gallbladder bydd yn eitha sywer a eitha horrid i bita, so as neb yn bita. So maen nhw wedi torri'r gallbladder i ffwrdd, so maen nhw'n ffili dangos chi exactly ble bydd y gallbladder. Ond bydd y rhywle mewn yn yr eriau hyn maen nhw wedi torri. A beth bydd yn edrych fel yw balŵn bach, dim byd arall, os mae'n wag o mae'n balŵn mawr, os mae'n llawn, bydd eisiau soft i twtio. So, mae da ni blood vessels, a mae da ni hepatic artery, hepatic vein, a da ni bile ducts mynd yn hefyd. Na gyd o'r bile ducts hyn, bydd nhw'n dod y gilydd, fel yn gweud, yn i'r gallbladder. Nawr, ble mae'r gallbladder mynd o myna? Wel, mae yna duct yn mynd o'r gallbladder mewn i'r small intestine, mewn i'r lle yn galw'r duodenum o'r small intestine. A beth mae'r bile yn neud yw beth mae'n galw emulsifio fat. So beth mae hwnna'n meddwl? Mae'r fat mas. So mae'r fat yn mynd mewn i large surface area, a wedyn mae'r enzymes yn gallu cael effect arno fe a torri fe lawr, a torri yr fat lawr. Nawr, so bichod yn bita lot o bwysi a high fat levels. Mae hwnna'n tym bach yn gwaniaeth i cythod a cwn, so maen nhw ddim yn gorfod produso mor gymaint o bile salt a beth mae carnivores yn gorfod produso tan gyda fel ni. Nawr, i dangos man hyn, gallu gweld mae blood vessels hyn i dod y gyd y gilydd, a beth maen nhw'n galw ochr hyn yw y achilles, yr eriau o'r afu ei hunan, ble fel o'n i'n gweud bydd y gallbladder ei hunan. Os mae lot o'r vessels hyn yn dod yna, so mwy na thebyg, bydd ni'n meddwl hwn bydd yr eriau o'r gallbladder ei hunan fan hyn. Nawr, so ni'n gallu gweld yn iawn y vena cava o blood vessels arall, ond gallu gweld ar y top fan hyn, mae yna entrance fan hyn o blood vessels ei hunan. So mae da ni'r hepatic artery, hepatic vein, a ni'n dod mewn man hyn i'r liver ei hunan. So mae'n reit ar y top y liver ei hunan. A mae hwn yw'r blood vessel bydd wedi yn bywyd, bydd y rownd fel yna. Ond dwi ddim yn hyn as ni'n torri fe blant. So mae blood vessel, hepatic vein yn artery dod mewn i'r liver ei hunan a gyd o'r cellau. Mae'n dod â stwff gyd o'r cellau.